¿Esto llaman fusil?, preguntó el capitán francés, levantando una escopeta herrumbrosa con 2 dedos, como si fuera basura húmeda. Se echó a reír diciendo: «Son campesinos borrachos con navajas, los barreremos antes del café». Sus soldados respondieron con carcajadas de latón, botas reluciendo y bayonetas como dientes recién afilados. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a apagarse antes del mediodía. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. En el borde del pueblo, detrás de una persiana astillada, alguien tragó saliva y dobló la bandera con dedos firmes. Más allá, bajo un olivo, un viejo ajustó un tubo feo atornillado a un fusil viejo. Comprobó la mecha, olió la pólvora. Al otro lado del río pequeño, el barro ocultaba huellas frescas. Hombres cansados, sí, pero con la mirada tiesa, manos tensas, respiración contenida y una determinación que no hacía ruido. En la oscuridad azul de la madrugada, el lado español ajustaba cada hebilla con cuidado. Un muchacho de rostro tiznado pasaba cartuchos envueltos en papel aceitaba. El olor espeso de pólvora le raspaba la garganta. Un cura viejo, sin sotana, apoyaba la mano sobre un hombro y no decía palabra. Habían oído demasiado. España ya no pelea. Repetían los invasores como un rezo al revés, una ceguera que les iba a costar. Bajaba la bruma del río y las piedras guardaban el frío de la noche. Sobre ellas, los españoles colocaban clavos en tablas, cuerdas tensadas a ras de suelo, puertas atrancadas con madera chamuscada que todavía olía a incendio reciente. No hubo discursos. Hubo muecas pequeñas, dedos señalando ventanas, un susurro. Entrarían por la calle larga, la de la Fuente Rota. Nadie distrajo la vista. El sol aún no asomaba y ya estaba decidido. Los franceses venían de ganar en tierras donde los caminos eran rectos y los pueblos se rendían antes de que hablaran. Aquí no era así. Llevaban semanas diciendo que España se iba a doblar, que no habría una bala que resistiera su tambor. Traían uniformes impecables, charreteras que brillaban como si las luces les hicieran reverencias. El capitán escupió al suelo al ver una carreta rota haciendo de barricada, una broma de aldeanos. A una calle de distancia, un herrero con los nudillos ennegrecidos apretaba un martillo corto. Lo probó al tacto, sintió su peso real en la mano. Las mujeres pasaban agua en calderos, el olor a hierro caliente se mezclaba con humo de cocina. Los niños estaban lejos, pero uno, terco, llevaba un saco de piedras hasta una esquina alta. Sobre el campanario, un hombre contaba respiraciones, y cada una era un latido más cerca del choque. El primer tambor francés retumbó con soberbia medida. Ese compás les había abierto ciudades en otros mapas. La calle larga respondió con silencio, salvo por una gota cayendo en la Fuente Rota. Las botas avanzaron con la seguridad de quien cree que pisa mármol. Al doblar la esquina, vieron balcones con mantas colgando y rieron. Han tendido la colada. Nadie en esa columna sospechó que debajo de cada manta había ojos y dedos tensos sobre el gatillo. Un soldado francés se burló de un santo descascarado en una hornacina. Hasta sus santos están cansados. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En la sombra de una puerta, un español se mordió el labio hasta sangrar un poco, no por miedo, sino para no toser. El humo en la garganta ya estaba allí, antes del disparo. La orden francesa fue simple. Avancen, despejen, no disparen sin señal. El capitán levantó la mano con ese gesto aprendido en academias. La bajó. Nada. Solo aire estancado. Volvió a bajarla, impaciente. Entonces, una campana dio una sola vez, seca, como un martillazo en el cráneo. No era llamada a misa. Era cuerda apretada y decisión. El primer disparo español salió desde un hueco en un muro de adobe. El fogonazo breve iluminó dedos agrietados, una cara con hollín, y el cuerpo del primer francés cayó como saco de grano derramado. Otra boca de fuego desde la ventana de enfrente. El aire se llenó de astillas y polvo. El olor a madera quemada y piel mojada se mezcló. Los franceses miraron a los lados, sin ver enemigo en forma. El capitán gritó: «¡Formación!», pero la calle ya no obedecía su orden. Las balas españolas no eran bonitas. Eran trozos irregulares de metal que se pegaban a la carne
y la resquebrajaban. Cada impacto sonaba a golpe de herrería, no a salón de guerra. Los hombres de la vanguardia francesa, los que minutos antes se reían, sintieron el barro bajo sus botas volverse resbaladizo y frío. Uno perdió el gorro, otro soltó el fusil al ver que su brazo no respondía. Otro tropezó con una cuerda invisible y cayó de bruces. Los dientes chocaron contra la piedra. Desde un portal, un español salió como un rayo. Clavó una lanza de asta corta, hecha con una guadaña cerrada, y volvió a desaparecer. Un tambor quedó mudo, volcado en el charco de la fuente. La risa se había quebrado. La vanguardia no veía una plaza por conquistar. Veía una trampa que se cerraba como un molino. El capitán intentó vestir su voz de acero, pero le salió una orden rota. Avanzar, maldita sea. Nadie quería dar el primer paso. Uno lo dio, y ese paso terminó en un agujero cubierto de ramas. Un tobillo chasqueó. Desde los balcones, manos encallecidas soltaron ladrillos como lluvias antiguas. Las esquinas vomitaron fuego. Las ventanas gruñeron plomo. España no estaba en desfile. Estaba en la lucha íntima de sus casas, con olor a sopa fría y a pólvora, con paredes que sabían de golpes. Bajo una mesa volcada, alguien recargaba con calma. Papel, bala, empuje con la baqueta, presión exacta, respiración contada. ¿Decían que España ya no peleaba?, murmuró una mujer con un cuchillo de cocina en mano, mirando al patio. El eco de esa frase salió por los ladrillos. La segunda fila francesa quiso formar cuadrados, elegante como en los dibujos. El empedrado desobedeció. La calle no les dio espacio ni tiempo. Un tiro cortó la bandera de la compañía por la mitad. La tela cayó sobre los hombros del alférez, que no supo si levantarla o cubrirse. Un caballo relinchó al fondo, sin papel en esa calle estrecha, tirando del bocado y golpeando la piedra con herradura nerviosa. El humo empezó a quemar los ojos de todos. Los españoles estornudaban sin ruido. Los franceses parpadeaban con la vista gris. El capitán alzó su sable, pero el metal chocó contra un cable atado al otro extremo. Vibró y le dolió la muñeca. La vanguardia ya no existía como línea. Era un puñado desordenado de cuerpos buscando aire, tropezando con su propia seguridad. En la segunda manzana, junto al horno común, los españoles habían preparado su golpe más corto. Un palanquín de madera, al que le habían clavado puntas, esperaba invisible bajo un telón de harina. Bastó una mano para levantarlo y soltarlo contra las espaldas de los primeros que retrocedían. La sangre manó sin épica, silenciosa, pegajosa. Se mezcló con la harina, y el piso se volvió una pasta blanca y roja que olía a hierro. Un sargento francés gritó pidiendo refuerzos que no sabían por dónde entrar. De la calle del Pozo, el sonido de cascos se acercó, pero un tronco atravesado cortaba el paso, y detrás del tronco esperaba un rostro curtido con un mosquete que ya estaba afilado de tanta recarga. La vanguardia se deshacía minuto a minuto. Lo que prometieron limpiar antes del café se volvía indigerible. En ese rincón de España, la guerra no era mapa ni lema. Era el crujido de una puerta vieja usada como escudo. Era una cuerda tensada a la altura de la rodilla de un invasor. Era la decisión de no retroceder ni un escalón de piedra. Un campesino con sombrero de paja rota apretó los dientes y encajó otra carga en su arma, que escupía humo más que balas, pero cuando escupía, dolía. Un francés intentó entrar en una casa a empujones. Detrás de la puerta, 2 manos y una barra de hierro aguantaron el golpe como quien sostiene el mundo. Los nudillos se pusieron blancos y no soltaron. La voz de mando extranjera, que antes llenaba todo, ahora era un hilo lejos. La calle mandaba otra lengua, más antigua y más dura. En el centro de la plaza pequeña había un carro volcado, las ruedas al cielo. La madera olía a vino derramado de otra fiesta. Detrás, un hombre de la sierra apuntó con cuidado, apoyando la culata contra la pared para que no le temblara el brazo. Su primer disparo pegó en una hebilla y dejó a un oficial sin aliento. Volvió a cargar sin prisa, mientras el caos ajeno hacía ruido sin sentido. El sol empezó a subir por una esquina, pintando de oro sucio las fachadas. Un francés buscó cobertura detrás de una pila de tejas, y las tejas se hicieron añicos con una patada española que no pidió permiso. Hubo un silencio corto, el que hay antes de una confesión, y luego otro disparo.
La vanguardia sabía ya que avanzó demasiado confiada. Hubo un momento en que un corneta, asustado, intentó tocar retirada. No lo dejaron. Su instrumento se quedó sin sonido al chocar contra el suelo. Un abollón lo dejó mudo. Un cabecilla español, con ropa sin uniforme pero mirada de hierro, hizo un gesto: cerrar el puño. Los que lo entendieron salieron de 3 puertas a la vez. Un francés alzó la bayoneta y encontró una chaqueta sin cuerpo. Alguien se había quitado el abrigo para que le apuntaran a la sombra. De un tejado cayó una cuerda con ganchos, atrapó el cañón de un fusil enemigo y lo arrancó de sus manos. El hierro golpeó el empedrado, sonó a campanada rota. Desde el campanario, la sombra que contaba respiraciones cerró los ojos y cruzó 2 dedos por un segundo. Luego, volvió a apuntar. Los franceses no habían venido a negociar, habían venido a desfilar su fuerza. Traían pan blanco, mapas con flechas, frases aprendidas, orden, rapidez, disciplina. Lo recitaban como receta. No entendían este suelo. Aquí la rapidez era otra, la de lanzarse sin miedo cuando toca, la de cerrar un portón en el momento justo, la de cargar una escopeta vieja sin que la mano falle. El orden era el de las familias que se reparten ángulos de una misma esquina. La disciplina, la del gesto corto, compartido sin gritos. España estaba cansada de promesas ajenas, pero no rota. Cerró los dientes y se hizo muro con sus cuerpos. La risa arrogante se fue volviendo tos amarga. La vanguardia, en cuestión de minutos, era humo, gemidos y ojos grandes buscando una salida. Un joven francés tropezó contra la fuente rota y cayó sentado. Miró sus manos y no reconoció el color. Buscó a su capitán y solo vio el sable en el suelo. Lo agarró por instinto, pero el mango estaba caliente y lo soltó con un quejido. Desde una ventana alguien le apuntó, pero una voz dijo: «Déjalo». No fue misericordia vacía, fue cálculo frío. Ya no era amenaza, era recuerdo. 2 españoles arrastraron una mesa para bloquear otra entrada. Clavaron una cuña con el tacón de la bota, sudor en la frente que se mezclaba con polvo. La madera sonó a promesa cumplida. En la esquina opuesta, un hombre de pelo blanco, que parecía transparente hace un año, ahora sostenía un hierro con la calma de quien ha vuelto a encontrarse. En la calle de la iglesia, la vanguardia intentó reorganizarse. Un teniente gritó nombres que no respondían. A su lado, un tamborilero con la cara tiznada de pólvora intentó marcar paso, pero el compás nació cojo. Una bolsa de arena cayó desde arriba y reventó en su casco. Lo dejó sentado con la vista en blanco. El teniente vio 3 banderas españolas viejas guardadas en una sacristía, cubiertas de polvo, y por un segundo lo asaltó un respeto que no sabía que tenía. No hubo tregua. Un soplo de viento movió el humo y dejó ver sombras avanzando. Eran campesinos, milicianos, gente sin galope ni plata, pero con un paso que no vacilaba. Alguien dijo en voz baja: «Ahora». El golpe fue sincronía sin reloj. Una puerta al fondo se abrió como una boca y de ella salió fuego de escopetas juntas. Las paredes devolvieron el trueno amplificado. Retumbó en los estómagos. La vanguardia no aguantó ese bocado. Se quebró como pan viejo. Un oficial lanzó su gorro contra el suelo, impotente, y quiso sacar el pecho para ordenar carga. Lo vio encima una sombra pequeña con ojos de carbón, y se detuvo por primera vez. Una bala dio en el poste de la calle, y astillas volaron, clavándose en mejillas ajenas. El aire tenía sabor metálico, un gusto que se pegaba al paladar. Dijeron que España ya no peleaba, murmuró un hombre con una sonrisa triste, y apretó de nuevo el gatillo. No todos los españoles eran jóvenes. Un abuelo con manos de viñador avanzó despacio, sujetando un palo con un hierro atado con alambre. Sus pasos eran cortos y firmes. Vio a un francés mirar al cielo como si allí hubiera una escalera de escape. No la había. Con un gesto seco, apartó el arma enemiga y lo empujó contra una pared. No hubo odio en sus ojos, solo una decisión que no pedía permiso. Detrás, un chico recogía vainas usadas como quien recoge semillas para otra siembra. La guerra aquí parecía trabajo de campo, rudo y exacto. El sonido de una cornisa quebrándose anunció otro derrumbe pequeño. El peso de la soberbia caía ladrillo a ladrillo. Al otro lado del pueblo,
Los refuerzos franceses escucharon el rumor de la vanguardia hecha trizas. Dudaron. La señal no llegaba clara. La calle parecía tragarse voces. Un suboficial quiso adelantar 2 secciones y se topó con un camino que no estaba en los mapas. Un reguero de piedras sueltas que los hizo tropezar como si el suelo se moviera. La erguida geometría se convirtió en tropiezo. Desde los zarzales, ojos atentos contaban pasos sin hablar. Los españoles sabían que romper la vanguardia era quebrar la columna, quitarle la cabeza al cuerpo. Eso ocurría delante de sus ojos, y no iban a aflojar. Se sentía en la piel, en la saliva seca, en los dedos que no temblaban. El capitán francés logró reunirse con 4 de los suyos al amparo de una esquina. Respiraban hondo, con el pecho ardiendo. «Reagrupen, maldita sea», dijo, pero la calle respondió con otra descarga y el eco de un «no». En su cara, la arrogancia se había convertido en una máscara de polvo. Las líneas elegantes de su uniforme ahora tenían cortes y manchas que olían a hierro. Levantó la vista y vio en un balcón una bandera descolorida, con un trozo de tela remendado. Un hombre la apretaba con los nudillos blancos y no la soltaba. No había música que los salvara. Solo quedaba aprender tarde el idioma de este suelo, que aquí, si entras con soberbia, pagas a cada paso. En un patio trasero, las manos cortaban tiras de tela para torniquetes. El agua hervía en un balde oxidado. El vapor olía a limpieza precaria y a coraje. Nadie lloraba en voz alta. No había tiempo. Un miliciano con la oreja ensangrentada sonrió al saberse vivo y volvió a cargar su arma. El cañón ardía y dejó la palma un segundo en él para recordar que estaba allí de verdad. El cura, sin latinajos, hizo una cruz pequeña en el aire y luego agarró un bastón más grosero que un sermón. La palabra «retirada» flotaba en bocas francesas y sabía a derrota anticipada. La calle olía a pólvora y a pan viejo. La vanguardia, que entró como cuchillo, ahora era cuchara doblada. Hubo un callejón donde la lucha llegó al cuerpo. Un francés lanzó una bayoneta y encontró un muro humano que no retrocedió. Se oyó el choque de metal contra madera y luego el sonido blando de un cuerpo que cae. Un español, con las manos vendadas, empujó con el hombro, agarró una charretera y tiró. El brillo se quedó en su mano y lo tiró al suelo como basura inútil. Una mujer salió con una olla hirviendo y la vació contra unas botas que ya no darían pasos tranquilos en ninguna parte. El grito fue corto, no hubo tiempo para más. La piedra, la madera, el hierro y la carne hablaban un mismo idioma. Basta. Desde afuera, algún oficial extranjero creyó ver humo y quiso pensar que era de sus propias salvas victoriosas. No, era el humo de una boca de calle que se había convertido en horno, donde su vanguardia se deshacía. Envió mensajeros en caballo, pero los caballos resbalaban en el empedrado húmedo. Las herraduras chirriaban como cuchillos sobre platos. El rumor era una sola frase repetida con distintos acentos. Nos rompieron la vanguardia. Los españoles no dejaron espacio para soberbia ajena ni para orgullo hueco propio. Solo dejaron espacio para lo necesario. Cargar, apuntar, golpear, cubrir. El pueblo era un cuerpo, con venas estrechas y corazón duro. Un viento breve trajo el olor del río, y con él el eco de otras batallas. Aquí se recordaba, sin contarlo, que no era la primera vez que gente de fuera venía a dictar vida y muerte. Ese eco alimentaba la decisión. Un joven con los ojos nuevos de guerra apretó la mandíbula y miró a su padre, que asintió sin palabras. Eso bastó para que empujaran juntos una carreta que bloqueó otra salida. La madera se quejó, pero se quedó. El hierro raspó piedra y dejó una marca. Cuando los franceses intentaron ese escape, encontraron una pared recién nacida, hecha de sudor y tablas. La palabra «imposible» empezó a salir en francés con acento de miedo. El capitán, cansado y con sangre seca en la mejilla, intentó una última formación. Juntó a los que pudo. Mandó bajar bayonetas. Sus manos, antes limpias, ahora temblaban con rabia y humo. Al frente, un español dejó el mosquete al lado. Tomó una piedra y la pesó. Sintió su historia en la piel. La lanzó con la precisión de quien ha tirado millones de veces al río. Dio en una frente
y el hombre cayó sin discurso. Otro español, con un cuchillo de pan, se agachó y cortó una cuerda que sostenía una puerta derruida. La puerta cayó como trampa sobre dos invasores. No había gloria de libro. Había eficacia de casa. A media mañana, el humo se levantó un poco y dejó ver la calle tal cual. Astillas por todas partes, vidrio roto, manchas oscuras en los muros, botas sin dueño. El silencio pesó como un mantón. Los franceses que aún podían sostenerse formaron una hilera breve, miradas vacías. Desde un balcón, alguien volvió a tensar la bandera y la dejó caer hacia afuera, como un saludo a los suyos. Un perro, que no entendía de fronteras, olisqueó sin ladrar. Un niño, terco, apareció otra vez con un saco de piedras y se detuvo. Ya no hacían falta. «En minutos», dijo alguien sin voz, mirando el reloj roto en el suelo. Y sí, en minutos les habían roto la vanguardia. Los franceses pidieron una tregua corta para recoger a los caídos. Los españoles miraron fijo y asintieron con un gesto seco. No fue concesión, fue soberanía. Aquí mandaba quien no había huido. Levantaron cuerpos con cuidado, sin insultos. No hacía falta. La lección ya estaba dada. Al capitán le temblaba la boca cuando intentó agradecer. No encontró palabra que no sonara a derrota. Un español, con manos grandes, le sustentó por un segundo el peso de un hombre herido, y lo dejó. El contacto fue pesado, concreto. En su cabeza, el capitán supo que había confundido un país agotado con un país rendido, y ahora lo pagaba. Se corrió la voz montaña arriba y valle abajo. En las ventas, los arrieros hablaron casi en susurros. Vinieron diciendo que España no pelea, y los pararon en seco. Los mapas en mesas de oficiales, lejos de allí, recibieron tachones torpes. El mensaje era claro, aunque no lo escribieran. Cada metro sería cobrado. Esas noticias viajaron con olor a humo en los sombreros, con manchas en las mangas. En otros pueblos, manos se endurecieron por anticipado. La piel se preparó para el roce del hierro. España respiró hondo, no con alivio, sino con brío. La risa enemiga, tan sonora al amanecer, ahora era el recuerdo de un error. Uno de los franceses, con acento del norte, dejó escapar un sollozo que no era de niño. Se cubrió la cara con manos sucias de calle ajena. Un español lo miró un segundo largo. No hubo desprecio. Hubo una certeza. A esta tierra se entra con respeto o no se entra. Un carro cargado con balas gastadas crujió al ponerse en marcha. Los ejes quejaron su canción vieja. Cayeron gotas de lluvia fina que al mezclar con polvo hicieron barro de paz momentánea. Esto fue solo el principio, dijo una voz grave. Y la calle, que había sido trinchera, empezó a parecer de nuevo calle, pero no la misma. Más tarde, en un rincón, limpiaron las armas con trapos húmedos. El olor a aceite se mezcló con el de pólvora antigua y sangre apagada. Pasaron la baqueta despacio, como quien reza para sí, sin palabras. Uno contó golpes en la mesa, otro alineó piedras como si fueran medallas. Las manos temblaban un poco cuando ya no hacía falta. No era miedo, era el cuerpo soltando la cuerda. En una esquina, un joven miró sus uñas negras y sonrió, cansado. Se había ganado su sitio en una historia que nadie le contaría desde afuera. No vendrían discursos de salón. Venían, sí, más columnas arrogantes que aprenderían a pagar en el mismo idioma. El capitán, que por la mañana había dicho «campesinos borrachos con navajas», encontró a mediodía que las navajas tenían filo de país y la embriaguez era de honra. Hizo cuentas que no salían. Hombres, balas, tiempo. Se había quedado sin todo menos con ojos. Ordenó una retirada corta. Sus botas, manchadas, no apuntaban ya hacia el corazón del pueblo, sino hacia su propia línea. Un tambor golpeó 2 veces, sin ritmo, pidiendo permiso a la calle. Nadie persiguió esa sombra. No hacía falta. El mensaje ya estaba escrito en piedra, en madera, en hierro y en piel. Aquí no se desfila sin pagar. A la sombra de un olivo, los españoles contaron los suyos. Nombraron uno por uno y apretaron los labios en cada silencio. Velaron a un caído con una vela corta y con la bandera como manta tibia. Los nudillos que antes guardaron pólvora
Ahora guardaban respeto. No hubo lamentos largos. Hubo promesas apretadas, como dientes. El viento movió la tela y llevó el olor de cera y de tierra húmeda. «Seguimos», dijo alguien. Y esas 6 letras pesaron más que un discurso. Al pie del árbol, un mosquete descansó con la culata mordiendo el suelo. Parecía que también respiraba. Por los montes cercanos, los pastores contaron a su manera lo ocurrido. Hablaron de hombres que llegaban con espuelas relucientes y se iban con barro en el alma. Las ovejas, ajenas, masticaban hierba mojada. Un anciano pintó con palabras una escena, la campana que señaló la hora no de misa, sino de lucha, y cómo esa nota clavó la mañana en la memoria. En las eras, alguien probó una bayoneta con el pie y la pateó lejos. No merecía sitio en su casa. Los niños jugaron a tender cuerdas entre piedras. El juego aprendía de la vida sin que nadie lo dictara. En la capital del invasor, en una sala con mapas perfumados, un dedo dudó al trazar la flecha. Habían dicho que sería paseo. Ahora sabían que cada pueblo podía ser una boca de lobo. La noticia del golpe a su vanguardia llegó con detalles que apestaban a verdad. El tambor mudo, la fuente rota, el humo que quemaba los ojos. Le cambiaron el nombre al error. Lo llamaron resistencia inesperada. No fue inesperada para quien vive aquí. España, cansada pero despierta, había respondido como responde lo vivo cuando lo arrinconan, con mordida. Los hombres del pueblo en la tarde se sentaron en el umbral a limpiar botas que ya no eran nuevas ni querían serlo. Las palabras fueron pocas. El trabajo, mucho. Un chasquido de rama anunció una visita. Era un mensajero de otro pueblo, con barro hasta las rodillas. Traía otra historia parecida. Pensaban que no peleábamos, y hubo que explicarles. Se compartió pan duro y agua clara. La garganta raspaba aún con olor a pólvora. El sol cayó con colores simples. Este día no pedía adornos. Los uniformes franceses se juntaron fuera, en un campo que ayer parecía suyo, y hoy olía a incertidumbre. Hicieron recuento. Los nombres faltantes pesaban como piedras en una alforja. Un oficial, con los ojos rojos, escribió «baja de combate», sin entender qué había pasado. Pensó en tácticas y no encontró culpables en libros. El culpable era la soberbia. Por un momento, miró al pueblo, ahora silencioso. Vio ropa tendida, un gato en un tejado, humo de cocina. Le pareció la imagen de una victoria suya que nunca sería. Bajó la vista. Se quedó solo con su mapa roto. Cuando quedó quieto el polvo, España guardó sus herramientas como quien guarda cuchillos después de cortar pan. No eran juguetes. Sabían lo que valían. Los milicianos volvieron a sus huertos, a sus herrerías, a sus carros, pero con una mirada nueva. Sabían que podían. Se había corrido un velo. Alguno en su casa se lavó las manos con agua fría y vio cómo salía negra al principio y clara después. El agua llevaba el miedo ajeno. Un abrazo corto entre 2 hombres dijo lo que las palabras no encontraban. Aquí seguimos. Los franceses tardaron en dormir esa noche. El suelo que pisaban ya no era firme. Ahora crujía con memoria. Uno soñó con la calle estrecha, con una cuerda a ras de suelo, con un ladrillo cayendo desde el cielo. Se despertó con el cuerpo tenso. Otro se llevó la mano al pecho, donde antes iba la medalla. Solo encontró tela rasgada. En sus labios, un murmullo. No son campesinos, son piedra. Por primera vez, entendieron que habían venido a un sitio que no los quería y que no iba a fingir. A la mañana siguiente, el pueblo olía a agua jabonosa y a humo frío. Se barrió la calle, se recogieron astillas. Cada pedazo de madera parecía aún vibrar con el trueno de ayer. Una mano joven talló en la pared una marca pequeña, a la altura de los ojos. No era vandalismo, era recuerdo. El campanario volvió a sonar a su hora. Y el sonido ya no era de guerra, pero llevaba dentro otra campanada oculta, la de aquel momento en que todo cambió. La fuente rota fue arreglada con un remiendo pobre, y volvió a dar agua. El pueblo la bebió sin ceremonias. Con el sol alto, llegó una patrulla enemiga con cuidado. Cascos en la mano, bandera baja. Miraron desde lejos, sin entrar. Vieron caras quietas, manos ocupadas, y sintieron el peso de un aviso.
El que guiaba levantó 2 dedos pidiendo permiso para hablar. Nadie contestó. El silencio fue la respuesta más completa. Dieron media vuelta. Aprendían despacio. Los españoles los siguieron con la vista hasta que fueron pequeños. No por odio, sino por costumbre. Vigilar lo que no respeta. En otros bosques, en otras calles, otros españoles escucharon esta historia como se escucha el tiempo cambiar. Se tensaron las manos sobre herramientas que podrían ser armas y sonrieron sin alegría. Estaban listos para lo que viniera. El invasor, con su bandolera de orgullo, no lo sabía o no lo quería saber. Creía que un golpe ya era lección suficiente. Aquí las lecciones se repiten hasta que entran en hueso. La tierra misma parecía cómplice, rugosa, seca, de grietas que esconden cosas. Los senderos aprendieron pasos de caza. Aquellos que dudaban dentro de España vieron con sus propios ojos lo sucedido. Las dudas bajaron la cabeza y se hicieron a un lado. No era momento de fácil desconfianza, sino de disciplina dura, de esa que no pide papeles. Se estrecharon manos que antes no se acercaban. El enemigo externo tenía suficiente con las puertas que se le cerraban una tras otra. La memoria de ayer se clavó hondo y sirvió de clavo para sostener lo que venía. «Que vengan», dijo alguien al afilar una hoja. El capitán francés fue llamado a cuentas por sus superiores. Se defendió como pudo, con palabras que sabían a excusa. Dijo «trampa», dijo «circunstancias», no dijo «casa ajena». Sus mandos señalaron mapas con reglas de metal, no entendían las reglas de piedra. Dijeron que volverían con más, con cañones, con gloria. No comprendieron que la gloria ya se había ido con la vanguardia rota en minutos. El capitán bajó la cabeza, no por respeto, sino por vergüenza. Afuera, el viento movía hojas como banderas humildes. De entre los españoles surgió un nombre que llevarían otros, el del lugar. No era un general famoso, era una calle, una plaza, un horno. Esos nombres se convirtieron en medallas invisibles, prendidas en pechos que no pedían desfile. Cuando, con los años, alguien preguntó, ¿dónde aprendimos a resistir?, alguien contestó con ese nombre de piedra. Los niños que crecieron allí tocaron con la mano ese muro y sintieron una tibieza antigua. Las puertas, con sus marcas, contaban la historia sin abrirse. No faltó quien, del lado invasor, contara en voz baja lo visto. Se atrevieron a decir, entre dientes, que no habían venido a cazar conejos, que habían topado con lobos. Sus compañeros los miraron mal. La verdad siempre incomoda a la soberbia. Esos hombres, cuando les tocó volver a la misma calle, apretaron más el fusil y miraron mucho los balcones. Evitaron la fuente, como si tuviera lengua. La calle, tranquila, los vio venir sin pestañear. La noticia subió por el país como sube la savia en primavera después de mucho frío. Llegó a montes curvos, a valles largos, a costas de sal. En cada sitio, la misma frase con sus acentos. Dijeron que España ya no peleaba. Y la respuesta con aire: se equivocaron. Era más que orgullo. Era cuidado. Era guardar lo propio con uñas y dientes. Era sostener la puerta con el hombro cuando el mundo empuja. No hizo falta premio. Hizo falta silencio. El que te deja escuchar al enemigo cuando pisa. Y oídos tensos hubo en toda la península. Los franceses que sobrevivieron llevaban en la ropa el olor fijo de la pólvora española. No se quita fácil. En su memoria, el sonido de la campana siguió golpeando. Aprendieron a no reírse cuando veían un fusil viejo. Aprendieron a mirar al suelo antes de dar un paso. Algunos, incluso, aprendieron a inclinar la cabeza cuando se nombraba ese pueblo. Era una reverencia mínima, obligada por la realidad. Se acabó el chiste de campesinos borrachos con navajas. Ahora sabían que bajo ese sombrero roto había dientes, y no eran de risa. Pasó el tiempo breve de los partes, y llegaron los días largos de preparar lo que seguía. En el pueblo, volvieron las manos al trigo, al hierro, a la madera, pero con una mecánica nueva: vigilar mientras se trabaja. En las noches, el rumor del río era compañía de guardia. Los perros, con ojos encendidos, aprendieron rutas. Las armas dormían con ellos, bajo la cama, detrás de la puerta, con la culata fría como jarra de agua.
España no se dormía. Solo cerraba los ojos para recordar. Cuando otro oficial enemigo, lejos, volvió a reírse de los españoles, hubo quien le puso una mano en el hombro y le dijo al oído: «No te conviene. Había historias que viajan más rápido que órdenes». La anécdota de la vanguardia rota en minutos corría como chispa por paja seca. El miedo ajeno era leña que ardía bien. Los planes del invasor comenzaron a medir las calles no por su ancho, sino por su carácter, y eso no aparece en los mapas. Contar con España ya no era sumar fábricas, era restar soberbia. Hubo quien, entre los nuestros, pensó en marchar lejos a buscar batallas de nombre grande. Se le dijo que aquí también valen, que cada puerta aguantada es un muro con historia. Se quedó, y un día sostuvo la puerta exacta que había que sostener. Así se forjó, sin desfile, una costumbre: no dejar pasar a quien mira por encima del hombro. La humildad del que trabaja se convirtió en filo. Y el filo, cuando corta, no pregunta a quién pertenece el cuchillo, solo si tenía razón de estar en la mesa. Las mujeres, que no pedían permiso para hacer, llevaron cestas al patio, curaron, cosieron, llenaron huecos. Una se cortó el dedo y no hizo gesto. La sangre le resbaló y siguió. En sus ojos, el mismo brillo de los hombres que dispararon. Le dijeron gracias, con un gesto torpe. Ella miró a la calle y dijo: «Vigilen la esquina». No pedía flores, pedía precisión. Entre todos lo consiguieron, que el invasor recordara este pueblo como cicatriz. Desde el horizonte, los cascos enemigos volvieron a sonar días después. Esta vez, no hubo risa. La columna avanzó con el cuello tenso, los ojos arriba y abajo. Habían aprendido. Los españoles, listos de nuevo, no apuraron el gatillo. Dejaron que la enseñanza hiciera su trabajo. Verlos dudar era parte de la victoria. Cuando se acercaron demasiado, un solo disparo al aire bastó para que la columna se detuviera. Un silencio gris cayó. No entraron. Ese día, no tuvieron valor. En la taberna, por la noche, un hombre golpeó la mesa con los nudillos y dijo: «Lo que entra con desprecio, sale con lección». Nadie respondió. No hacía falta. Todos habían visto la lección escrita en el empedrado. Bebieron en sorbos cortos, la garganta aún áspera de humo. Un violinista afinó cuerdas viejas y sacó una música que parecía viento entre olivos. Nadie bailó. Estaban enteros, no eufóricos. En los papeles del invasor quedó registro de pérdidas, de tiempo muerto, de vanguardia hecha trizas. La palabra inesperado se repitió. La palabra respeto aún no. Esa llegarían a escribirla más tarde, cuando la suma de golpes diera para aprender. En los nuestros no hubo papeles finos. Hubo paredes con marcas, manos con cortes, ojos con brillo. La historia aquí no se archivaba en carpetas, se archivaba en cicatrices. Y no se revisaba con lupa, sino con la yema de los dedos. La mañana que siguió a la retirada, la luz cayó limpia sobre la calle que había sido fuego. Se vieron detalles que antes no. Una uña incrustada en una madera, una moneda vieja pisada, una carta rota a medias. Todo hablaba. Un español recogió la carta y la guardó en un bolsillo. No era tesoro, era constancia. Otro recogió un botón dorado del invasor y lo tiró al río. No quería ese brillo en su casa. La corriente lo llevó sin ceremonia. En el extranjero, un poeta quiso escribir sobre la derrota elegante de su gente en un pueblo pequeño. No le salió. Le salió una prosa seca, con piedras, con sangre, sin metáfora. Lo rompió. No pudo poner belleza donde hubo verdad. Aquí, un campesino dijo una frase que valía más. Vinieron creyendo que pasaban, y se quedaron en la esquina. Esa fue la canción. No necesitó música. Al final del día, cuando la luz se hizo líquida y dobló esquinas, alguien volvió a tensar la cuerda entre dos clavos, por si hacía falta otra vez. No se confía en la suerte, se confía en las manos. Una bota se colocó al lado de la cama, con la suela hacia la puerta. Un cuchillo dormía en su sombra. En el silencio, la casa parecía respirar con el dueño. Ya no había miedo suelto. Había respeto en la sangre. La vanguardia enemiga, la misma que por la mañana se reía, acabó el día hecha números, hecha nombres en una lista corta.
A algunos los llevaron lejos, a otros los dejó para siempre la calle. Los franceses entendieron que España no iba a regalarles nada, que cada esquina podía ser un muro, que cada puerta, un juramento. El pueblo siguió en pie, con sus manchas y su olor a pan. Y en la memoria de ambos quedó un dato frío. Aquí no se entra gratis.